Aphrangsi ili channel mate Holan Creative Channel kelang ver atum aphan aphrangsi suri suri kardom pilo, kardom lapen nekhei nemei aphan dak suri suri kardom pilo, kardom. Lasi pini ke do-an pangthir arni, la do-an pangthir, pini do-an pangthirpo, anke penap abang ke itum Rongkerpo. Lasi penap ke kadokave sitame Rongker along ningkan vanglet ningkan vangchor te pulo pudam pulo tangte ningkan non laso achiklo pen moning laso achiklo an aphan, ni ko-an ma kedo labangso angbong itum aphan mesen me-et choklem chodam kadokave pirthe, jo tiko ave temang ave, khi me khan me boche me sonse me chihuri ave bohong ave puthak jo, hem isi ri sitame Karbi akhei angbong kedo me thak me jo boche ning isi, keklem ning isi, bangso kedo padolongji rong isi rup isi aphan ta itum Arnam along arni along kethek abor kere abor ke, kikhe abor kekhan abor, dome abor thame abor si itum kehangji. Lasi penap ke kadokave mesen me-et pen itum kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame la Rongker karcho atum aphan anke neli pini hirjume hanglo lapen kadokave ta mesen me-et pensi penap ke Arkoi nikhap pho arni abang ke mesen me-et pen Arnam aphan chingduk longpo pusi neli Arnam arni chohanglo. Lasi neli kejutsi ke kadokave aphan ta Rongker kardom nangpijirlo, kardom.